noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Duri mai kelere daru mai gati mada. E batini wavu daru sua daru qai vasarava. Vamuso ni biau daru mai tutuvi o vato. Meleni ovi daru qai bola ruarua. Sa qai vaboti o isevu, o isevusevu ni vanua. Wali bata mai wai daru mada me oti sara vakadua. Oli mai yadua e batini wai. Oli bata mai, oli bata mai, oli mai yadua e batini. Turala, ena siga edaidai, sa siga Vukelulu tiko e Viti, e sivi toka oqo na 11 ena 4 veimama na miniti, ia sa sivi toka na 4 ena 4 veimama na miniti, ena yakavi ni siga Tusiti mai San Francisco. Ni rogo kidavaki tale tiko ga na wekada ni vakarorogo tiko mai Niusiladi, Australia, ena veiyasai vuravura ni sema tiko mai kina, ni bau kila ni sa vovoleka sara tiko ni ra lewe 80,000 na lewe ni noda matavuvale ena Radio Bula Duavata San Francisco. E sa dua na iwiliwili vakaitamera. Ni sa tekivu na noda veiqaravi edaidai, e nuitaki tiko ena mua ni macawa sa na toso cake tale na iwiliwili oqo ki vei ira na turaga kei na marama, kemuni na cauravou, na goneyalewa ni dau vakarorogo mai ena Radio Bula Duavata San Francisco. Da vakavinavinaka ni rawa ni sa tekivu yani qo e Viti, la buebue tiko yani qo e Suva na noda vatavata ena sigalevu edaidai. Eda raica mada vakatotolo na veika e dodonu meda na vakarorogo tiko kina, mo ni vakamarautaki, tawana tiko kina na nomuni gauna ena sarasara kei na vakarorogo ena sigalevu edaidai se na yakavi ena vanua ni vakarorogo tiko mai kina qori mai San Francisco. Ena rogoci tiko na sere, na ivakatagi mo ni vakamarautaki tiko kina. Sa vakavoleka tiko beka ni suka na cakacaka mai yasana qori e ke, e viavia sigalevu vinaka sara tu ga qo. E viavia donuya tiko sara na vakasigalevu tiko beka e so. E so sa qai toka na kuru ni ti. E oi katakata. Se da vakacagicagi tu beka ga me da vaqara tu na matanicagi ena sigalevu nikua. E nuitaki ni da duavata tiko mai kina, da marautaka na noda gauna, ni bula vinaka tiko na turaga kei na marama ka sema tiko mai vakavinaka ena noda vakarorogo. Au nuitaka tiko ni na vakayagataka na nomuni volamata ni qai veitaratara tiko mai kina. Ena tawana tiko na sigalevu na 12 na kaloko i ke, ena gauna mai keri ena 5 na kaloko, eda rogoca tiko kina na noda gauna ni rogo itukutuku, na itukutuku e Viti kei vuravura, ena iulutaga sara ga oya ko Viti kei vuravura. Tukutuku ni draki, na itukutuku ni qito, tiko tale ga na itukutuku mai vanua tani, me tawana na gauna ya ena veiaua taucoko, me tekivu qo ka laki yacova yani na 7 na kaloko mai keri, 2 na kaloko ena yakavi siga e ke, ni siga Vukelulu, e ke, ka siga Tusiti tiko mai yasana qori, eda na qai rogoca tiko kina na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki, ena veiaua taucoko me yacova ni lai cava na noda iwase ni gauna oqo. Da vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na duavata tiko mai, sa sema rawa tiko mai. Au sa taura rawa tiko qo eso na itukutuku. Au sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena sigalevu edaidai, totolo sara. Ka da sa veikidavaki oti tiko kei ira eso e nanoa era tukutuku tiko mai na ivolamata, ni ciqomi tiko bau dua sara na ivola lako tiko mai Hawaii. Ia vinaka vakalevu, sa totoka na noda vakasarava na cakacaka veivakurabuitaki ni mona livaliva sa tu nikua, kei na veika e rawata mai vei keda me da vakamarautaki tiko kina ena sala ni kakaburaki qo na Radio Bula Duavata San Francisco. E kauti keda vata mai vata kei na noda vatavata o koya ka da sa tekivu sevutaka ena sigalevu edaidai. Au via rogoca na nomuni nanuma, au via kila na nomuni nanuma, na nomuni vakasama baleta qo na noda vatavata, nomuni, neitou, e noda vata kece, ka da na vakamarautaki tiko kina. Oya na veika eso e tawana tiko yani na noda iwase ni gauna oqo, ena iotioti ni aua eda na qai lai vakarorogo tiko kina ena iwase ni gauna ni matalotu na New Methodist. Eratou na qai lai vakacavara tiko yani na noda iwase ni gauna oqo, tiko tale ga na toso ni gauna, koya eda dau sema tiko mai kina, eda na vakarorogo tale tiko ga kina ena loma ni gauna oqo. E vica na ka e nanumi me tawana na noda gauna, me rawa ni vakamarautaki kemuni, ka vakaveikilaitaka tale tiko ga na veika e yaco tiko ena nomuni vanua, vanua ni tiko mai kina qori mai Merika se yasai vuravura cava ni duavata tiko mai kina, kei na kena yaco tiko yani qo ena noda vanua e Viti, ka da vakavinavinaka kina ena sigalevu edaidai. Ni qai tukutuku mai, au via rogoca na domomuni, au via rogoca na nomuni nanuma, au via kila na noda vatavata kei na veika eso eda rawa ni vakasokumuna kina, vakamarautaki keda ena Radio Bula Duavata. Dua na sere ratou a lagata e dua na matasere mai Vanua Levu, mai Cakaudrove, na Vonogaga ni Uluidro Kavia. A sere makawa sara. Sa qai vakavoui tiko ena gauna oqo, eda rogoca vata veitaravi oqo e vica na sere. Era sere vakavoui, ia era sere makawa. Veimatasere eso me vaka na Caucau ni Delai Setura, vata kei na dua oqo, na Vonogaga ni Uluidro Kavia. Ratou a lagata na sere ni Reveni, cagicagi na noda Reveni. Veitalia me cudru na bete, me ia na vude vakasigalevu ena makete. Da tei rogoca tale mada oqo na Reveni, ni qai cagicagina tiko mai kina na wekada ni vakarorogo tiko mai ena sigalevu edaidai. Siga Tabu era mai kerekere me ia na vude vakasigalevu ena makete. Veitalia me cudru na bete, laiva me cudru. Toso mada ga na vude, toso mada ga na tara lala ena loma ni makete. Ena nodratou sere au a vakamacalataka tiko yani, e dua na matasere makawa sara mai Vanua Levu, na Vono Gaga ni Uluidrokavia. Cagicagi na noda reveni. E viavia draki suasua toka ena noda vanua i Viti mada ga ena gauna oqo. E viavia draki suasua, viavia draki batabata. Au rogoca mai na veivanua eso ena ceva kei Australia, batabata sara. Mai Canberra e dua na gone yalewa tiko kina, Francis, e tukuna mai sa dua tani na batabata. Ia era sa lai vosota, era sa cakacaka tiko mai kea e vuqa na wekada mai na veivanua eso, ena volau ni cakacaka, eso ena iteitei, eso ena vanua ni vakamate manumanu, eso na vanua ni volivolitaki, na veivale ni bula era sa tu kina oqo. E vuqa sara na noda lewe ni vanua i Viti ka ra gole yani me ra lai cakacaka i Australia, oqo ra donuya tiko oqo na draki batabata, mai Canberra, mai Melbourne, mai Tasmania, mai Australia oya. Ena qai vaka tale tiko beka ga kina mai New Zealand. Ia, da vakavinavinaka, au rogoca ni daumaka tiko na draki mai yasana qori. O ni na tiko yani ena vualiku ni vuravura, na yasa ni vanua qori mai San Francisco. Da vakavinavinaka ni sa toso tiko na bula, toso tiko na cakacaka, toso tiko na vuli, ka da vakavinavinaka ni da rawata tiko na noda itavi ka vakamarautaki tiko ena siga levu edaidai. Qo na isevu ni noda gauna qo, eda na vakarorogo tiko kina ena so na itakitaki me baleti keda ena siga levu edaidai e Viti, e kavi mai yasana qori, na vakasuka cakacaka beka. Eda na qai vakadromusiga tiko yani kina mai San Francisco ena siga levu edaidai. Eda duavata tiko mai kina ena Radio Bula Duavata. E kauti keda vata mai ena siga levu edaidai ena yakavi mai yasana qori. Ka nuitaki vei kemuni na davo tiko ena idavodavo ni tauvimate, tiko beka ga i vale se tiko mai vale ni bula. Da vakavinavinakataka vakalevu na iwase ni gauna oqo ni rawa ni da duavata tiko yani kina ena vakarorogo ena vatavata. Qo na noda vatavata. Kei au. Noda vatavata. Nomuni, noqu, noda. Kau nuitaka tiko kina ni na rawa ni yaco mai eso na nomuni tukutuku, sa raica ni so na yaca sa tiko, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. O Dimai ko mai Suva, vinaka vakalevu Dimai. Kei kemudou na sa duavata tiko mai na gauna oqo. Au sa taura rawa tiko, au na qai vakalesuya tiko yani, au na qai vakatalea tiko yani na nomudou itukutuku ena dua na gauna lekaleka mai qo. Ni da vakarorogo tiko, ka da sarasara tale tiko ga ena noda iwase ni gauna oqo, ena noda vatavata kei au Sitiveni Raturala. E so na itukutuku ni veivoli, e tia da na qai vakuria tale tiko na noda toso. Na vakalevu na duavata tiko mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916 349 6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916 349 6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ni vosoti au tu a Bua raraba. A nodratou sere e liu na Caucau ni Delaisetura kei Ovini Balainamau, eratou lagata tiko na ilawalawa mai Nasova, na Police Band, ena sigalevu edaidai ena noda gauna oqo ena vatavata. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai. Na italanoa kei na ulumatua, e nona kauta na taba ni Bua me laki tea ki na vanua sa cabe bula kina e Cakaunitabua. Ni vosoti au tu a Bua raraba, meu sere taqo mada. Sa ilai au Bua, sa ilai tu e noda Viti raraba. Mo ni vosoti eitou ina wekana ni eitou na sega ni serea e isa. E ivuga vei na ulumatua ena nona vatalai tani mai vei tamana. Mo ni sa ila e sara wekana na itubutubu ni Bua tavata. Sa ila ya oqori a luve ro mautuleya. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sere ka tarava, eda na gole kina ki na loma ni tebara, na sere taleitaki, ka ra dau nanuma e vuqa, a vakavuna tu na nodra vakanananu. Ke rogoca tiko mada ga na kena sere, eda sa tiko sara ga mai Muluki. Sa tiko sara ga mai na koro. Dre na Serenaders, Serelaka Mada na Noqu Dodomo vei kemuni. That song will take us to 11:45. Okay. Io, kina Serelaka Mada. Aunty Mili na Cagelevu, bula vinaka. Tau, tau vakalevu. Siga ya. kena ituri tu oqori nomu matadredredre. Isa na itavosa cava tale meu na tukuna. Me malele kina na yalomu vei au Rosi Vula. Au bole na veika kece isa lai mataka mica. Kena ituri ni soli au meu nomu bobula. Kena ituri ni soli au meu nomu bobula. Kena ituri ni soli au meu nomu bobula. Ia, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu. Nodratou sere mai na Bucabuca na Tebara, sere Lako Mada Noqu Dodomo vei kemuni. E nuitaki ni o ni marautaka tiko, sa taura rawa tiko so na itukutuku bati wale, vinaka vakalevu sara na vakabula tiko mai. Vakabula tiko yani, Wainibuka. Vinaka vakalevu, na gunu ti e caka tiko oqo, na gunu ti roti vakalolo, mataqali. Ke sa rui a Wainibuka, dou vakaleleca ga mai na minibus. Me yaco mai na noda vatavata qo. O keirau tiko yani qo kei Talei, keirau sa bau nanuma me rawa toka ni dua na bilo ti qo. Sa viavia voleka tiko na siga levu qo. Me a dua toka na bilo ti roti vakalolo. Vinaka vakalevu na veinanumi mai Vetaia Bari, cola vina Riki. Cola vina. Seri Vadiga, vinaka vakalevu, yadra vinaka mata, bula vinaka. Vinaka vakalevu, Lasarusa. Vinaka vakalevu, Lasarusa. Na nomuni kauwai tiko mai. Ni sa bula vinaka. Nuitaki toso vinaka tiko na cakacaka. Na veitosoyaki e gaunisala ni qai qaqarauni toka ga ena veilakoyaki e gaunisala. E nuitaki ni daumaka tiko kina na cakacaka. Da veiraiyaki toka vakavinaka. Au nanuma ni vinaka tiko na draki ni veitosoyaki e gaunisala ena gauna qo. E wasawasa e vaka tale ga kina e Suva, na gauna sara ga da qo, e viavia rugurugua tiko na draki. Tau vagauna tiko na uca, sega soti ni tau bi sara. E nuitaki ni na laki daumaka cake tale na draki, e cagi toka lau cevaceva noda veibaravi. Ka nuitaki ni na laveta vakalailai na oloolo, e rau uku tiko ena mataka edaidai, me na laki daumaka sara kina na draki ena yakavi nikua, sa na viavia bogi sara tiko mai San Francisco. Na nomuni gauna e keri sa na viavia vo toka oqo e 25 na miniti me 5 na kaloko ena yakavi, sa rairai gauna tiko ni suka ni cakacaka vei kemuni. Dua na sere baleti noqu yaca, lagata o Laisa Vulakoro, au sega ni kila se rau a sota mai vei. Da rogoca mada na italanoa oqo. Sega ni wili. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Tukutuku vinaka vakalevu, na itukutuku sa yaco tiko mai ena ivolamata. E dua na ilawalawa ratou vakarorogo sara tiko qo mai Wagga Wagga. Mai Wagga Wagga, mai New South Wales, mai Australia, vinaka vakalevu na duavata tiko mai. Kei na dua na turaga qo, se marama beka, e yacana o Fox Madrai. Fox Madrai. Madrai Vokisi. E vakarorogo sara tiko mai Manchester. Ena gauna sara ga qo, e duavata tiko yani. Vei kemuni qo, kei kemuni au sa cavuta oti yani, vinaka vakalevu. Na duavata tiko mai ira na Tauvu, ira na Weka, ira na Colavina, ira na Faieksia, era sa duavata tiko mai ena sigalevu edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu ni duavata tiko mai na isevu ni noda vatavata kei au. Ena sigalevu edaidai, ena duavata tiko mai kina. Qo na nomuni vatavata taucoko, e dua na sere eratou a se lagata makawa sara, e dua na matasere mai Gau. Keitou via lagata e dua na neitou sere, na sere ni veicaqe, keitou a tamata mai Rabe. Keitou a piapia lakana ga na wai. A neitou icaqe, a ivacu, sa mai lusi ga. Sere qo eratou lagata tiko vei kemuni na sigalevu edaidai, na matasere yani ena noda vanua, ka ratou duavata tiko mai ena sigalevu edaidai. O ni votai kece tale tiko ga kina na wekada ni sa qai duavata mai ena isevu ni noda gauna ena yakavi nikua mai keri ena sigalevu edaidai, na Voqa mai Viti, ena sere ni piapia lakana ga na wai. Nomudou icaqe, na ivacu, na iroba, sa mai lusi ga. A nomudou aiteke, ai caqe, ai vacu sa mai lusiga. Ni toso me, ni toso me, sa malala tovo me, malala tovo me. Reti a melen, reti a melen, angata moto me, angata moto me. Kua na dure a lami, sa maleke me na veve. Soqo bula. Ni sa bula vinaka. E tukutuku ena noda vanua ena iulutaga ko Viti kei vuravura. E vakayacori tiko oqo e Viti na veivosaki ni tuvatuva vakailavo ni yabaki oqo, 2024 ki na 2025. E levu tiko na kena veivosaki, e toso tale ga na vakalelewa. E sega ga ni dua na ituvatuva vakailavo ena noda vanua ko eda sa rogoca oti, vata kei na kena eda rogoca oqo, meda kaya ni na rauti keda taucoko vakatautauvata. Ena tiko ga na veitikina eso era veivakadiloi kina na wekada era nanuma ni ra rairai vakuai ka sega beka ni ra rawata na ivotavota e dodonu me ra veiqaravi kina ena dua na yabaki. Era sa vakaraitaka tiko na nodra nanuma. E nanumi ni ra kaya eso ni ilavo e votai me baleta na veiqaravi ni matanitu ena vo ni yabaki oqo, me laki yacova ni cava na 2024 ki na 2025, e rauti ira ga na vutuniyau. O ira tu i ra na ivakatagedegede ni nodra rawa ka, e nanumi ni na sega soti ni veivuke vakalevu sara. Io, e ka ga ni vakasama ena vuku ni veitubutuburi cake ni sau ni yaya vakabibi na kakana ena noda vanua. Sa vakaraitaka oti tiko. Na ibinibini tavioka, koya dau ya 5 toka na dola dua na ibinibini, sa tiko sara oqo ena 10 na dola. E toso cake ga na kena isau. Na ibinibini tavioka o koya e tiko ga na kena levu, e sega ni toso vata kaya. Ia ka na tiko kina na noda vakanananu ga ni da vakasamataka na veika e yaco tiko na noda vanua, vakabibi ena veika e baleta na ilavo ni veimatavuvale kei na noda rawa ka. Ke nanuma ni na vinaka meda teitei vakalevu. Teitei vakalevu ira mai na koro vakabibi ena veimakete lelevu ena noda vanua, ena Sino, ena Nausori, vata kei na kena e Suva, vei ira era tiko na kedra qele, o ira na wekada era tiko mai na yasana o Tailevu, na yasana o Naitasiri, na yasana o Namosi, Serua, lai yaco sara ena yasana o Nadroga, Navosa, era dau mai volivolitaki ena veimakete ena koro ni cakacaka me vakataki Suva kei Nausori. Sa qai tiko ira na veimakete era toka e loma ena mali oya mai Laqere, e dua na makete levu e tiko kina, vata kei ira na volivolitaki ga e bati ni gaunisala. Ia kevaka sa tubu cake na isau ni bula, e rawa ni veivuke kevaka eda teitei toka. Yasa ni vale, kevaka e sa cavu mada ga na senikau, sa tei yani na tavioka se na bele, na rourou kei na tubua. Oya na veivakasama eso e basika tiko mai ena veivosaki ena palimedi me baleta na ituvatuva vakailavo ni 2024 kei na 2025. Era vakaraitaka tiko eso na lewe ni noda bose lawa, sa toso cake tiko ga na kauwai me baleta na iduvani se na wai ni mategaga. Oqo dua na leqa levu sa qai basika tiko oqo i Viti, sa rairai tiko oti beka. Ia sa qai basika vakalevu sara na kena veivosaki ena gauna oqo ni sa kune vei ira na gone lalai era tiko ena koronivuli ena ivakatagedegede e ra na primary. Sa kune sara tiko vei ira na gone lalai oqo na waigaga. Koya era kania, koya tale ga era volitaka. Era rawataki na itubutubu, e vakaraitaki mai ni ra sa solia tale tiko ga vei ira na luvedra na waigaga me laki volitaki ena veivanua eso e nanumi se sa veivosakitaki oti tu me ra na volitaki kina. Oqo na mataqali waigaga era sa tiko ena noda vanua, kila liu mai na marijuana, sa tei vakalevu sara tiko ena gauna oqo e liu, dau tei tiko yani ena loma ni vanua me lai tu yani vakavuni ena veiruku ni qakilo kei na ulunivanua ena taudaku ni veikoro lelevu. Nikua era sa kaya ni sa tei sara ga ena ibili ni koro na marijuana. Io, oya na kena imatai ka taka mai e liu, era sa qai muri mai na kena vo na kena dui mataqali, na ice, methamphetamine, sa tu vakalevu sara ena noda vanua ena gauna oqo, sa volitaki tu ga ena veisaqata. E so na gauna eda sa sega ni vakuai keda rawa kina, ni da raica ni sa volitaki tu ga e matana levu, ka ra sa vakatavakotaka tale tu ga e so. Na waigaga e lako tiko mai oqo ena noda vanua, e rawa ni da kuvuraka me vaka na tavako, e rawa tale ga ni da cula kina, ka rawa ni da mama se me da ceruma. Sa qai kena ikuri tiko yani e so tale na mataqali waigaga, era sa vakayagataka tale tiko ga nikua e so. na ilumu ni torotoro, e so tale na mataqali waigaga sa volitaki vakalevu tiko ena noda vanua. Sa vakaduri kina e dua na matabose, e dua na matacakacaka ka yacana na Narcotics Bureau, e dua na Narcotics Bureau me qarava na itavi ni nodra yadravi na wekada era volitaka na waigaga ni veivakamatenitaki ka ra veivotayaka tale ga ena noda vanua. Era sa cakacaka tiko kina na ovisa ena gauna oqo. Ki na itukutuku ni qito, sa yaco yani Merika o Semi Radradra, me lai duavata kei iratou na cauravou le qito lewe 15 na noda timi ni Viti, na Fiji Water Flying Fijians. Eratou sa laki vakavakarau toka mai qo i San Diego me ratou na sota kina kei na timi qaqa ni Niusiladi, na All Blacks. Eratou sa lai vakavakarau tiko mai kina, e kaya tiko mai na dauveivakatavulici o Mick Burns ni daumaka toka na vakavakarau. Eratou sa sarava tale tiko ga na qito nei Niusiladi ena macawa sa oti, rau a sota kina kei Igiladi, ka qaqa ga kina ena 1 na poidi mai Dunedin, mai Niusiladi. 16 Niusiladi, Igiladi e 15. Ena mua ni macawa oqo rau na lai sota tale kina i Okaladi ena Eden Park. Na rara ni qito oqo e se bera ni druka vakadua kina na All Blacks ena loma ni 30 vakacaca na yabaki sa oti. De na qai lave beka na rara ena Vakarauwai qo, o cei e kila. Da na qai vakasarava, da na qai vakamuria tiko yani ena itukutuku ni veiqedravu oqo mai Okaladi, o Niusiladi vata kei Igiladi. E tiko tale ga na sotasota eso ena noda veiyasa ni vuravura ena rakavi, rau sota tiko mai South Africa na timi ni Ireland kei na timi ni Springboks ni South Africa. Sa druka oti na timi ni Ireland ena macawa sa oti. Da raica mada ena macawa oqo se na veisau beka kina na itukutuku ka veisau na uto ena macawa oqo. Era sotasota tale tiko ga eso na timi, o Viti waraki Niusiladi tiko qo mai San Diego ena macawa ka tu mai. Ena qito lewe vitu eratou sa vakavakarau tiko kina na noda cauravou ena gauna oqo. Ena imatai ni nodratou sota kei na timi ni Uruguay ena macawa mai qo, na ika-25 ni siga. Na tobu e qito tiko kina o Viti, ena liu tiko mai kina o Uruguay, tarava na timi ni Merika, na US Eagles. Eratou na qai sota kei na timi, na nodratou timi na itaukei ni rara o Varanise. Ena ikatolu ni nodratou sota ena sotasota vakatobu. Sa na qai golevi tiko yani na quarter final, na semi final kei na final. Ena mua tiko ga ni macawa mai qo. Ia, e veivolekati ga na gauna ni qito. Ia, ni yaco na final, e nuitaki tiko ni rawa ni taqomaka tale o Viti ena ikatolu ni gauna na nona metali koula, ka sa rawata oti kina e rua ena sotasota e rua sa oti mai Rio kei Tokyo mai Japani. Na kena oqo mai Varanise, e nuitaki ni na dreta tale mai kina na ikatolu ni nona metali koula na timi ni Viti. Eratou bulabula vinaka na cauravou, ratou sa vakavakarau tiko eso na cauravou. Eratou sa kilai vinaka tiko ena buturara ni qito lewe vitu ena noda vuravura, Waisea Nacuqu, Terio Tamani, Ioane Teba, vata kei Filimoni, eratou Loganimasi, eratou sa vakavakarau tiko kina qo na cauravou. Sa qai tiko na Ose Masi, o koya na motovai ni timi ni Viti lewe vitu. A qai curu ga yani ena macawa vica sa oti o Selesitino Ravutaumada, na cauravou ni Naselesele mai Taveuni, ka qito tiko mada ena timi ni Drua. E dodonu me a sa tiko qo mai San Diego, ia kerea me sa na lai qito mada ga i Varanise ena lewe vitu, ka sa vakaraitaka oti tiko ni tu vinaka sara na cauravou oqo ka sa tu kina na noda vakanuinui kei na masu vei ira na cauravou ni na lai rawa vakavinaka na itavi vakaqito ena vanua eratou sa na laki vakaitavi kina. Na timi ni 15 mai San Diego mai Merika, ena macawa ka tu mai, kei vaka tale ga kina na timi lewe vitu ena sotasota ni vuravura ni Olympics mai Varanise. Tukutuku ena veiyasai vuravura, e levu tiko na veivosaki ena gauna oqo mai Merika, ena ito na Democrats, eratou sa nanuma tiko eso me sa cegu mai na peresitedi, President Joe Biden, na nodratou mata me sa kua ni tu ena veidigidigi. Eratou kaya ni yakusurasura na nona vakaitavi ena debate, ena veivosaki ka rau a vakayacora kei na peresitedi vakacegu, Donald Trump. Ka sa laurai ni vaka e sa tauvimate, gogo, nanumi me ra sa kaya eso na nona ito na Democrats me sa cegu mada ga. Sa kua ni tu tale na veidigidigi ena vula o Noveba mai Merika. Ia era kaya tiko ga eso me tu ga yani ena veidigidigi. E sega tale ni dua e se kune tiko ena gauna oqo ena bau rawata kina na digidigi, se me ratou vakanuinui kina ni ratou na dreta tale na veidigidigi oqo, me ratou tiko ga ena itutu vakaperesitedi na Democrats. Ia ratou na vuvale, na itutu vakaperesitedi, eratou na nona vuvale, eratou kaya me tu na qase qo, sa kena turaga sara, e yabaki 81. Era nanuma tiko kina eso me sa cegu mada ga. Sa vinaka vakalevu na itavi sa qarava rawa kina na matanitu Merika, a taura tu na itutu vakaivukevuke ni peresitedi ena gauna nei Barack Obama. Sa mai taura tiko oqo na itutu vakaperesitedi. Sa vo tiko oqo e vica na vula me yacova na vula o Noveba, ena qai caka kina na veidigidigi mai Merika, me baleta na itutu vakaperesitedi. Gauna oqo e via dui cagi tiko na toba. Era nanuma eso me sa cegu, era nanuma tale ga eso me sa toso mada ga. Eratou nanuma tale tiko e dua na ilawalawa me sa tu na nona ivukevuke, na e dua na marama o Kamala Harris, me sa tu me sosomitaki Joe Biden. Ia se cava ena qai macala, eda na qai rogoca tiko na kena ikuri ena noda iwase ni gauna oqo, ena vatavata, na noda vatavata kei na noda sala ni kakaburaki, na Radio Bula Duavata, e kauti keda vata mai. Ena qai vakarogoi tiko yani kina na itukutuku eso ni veika e yaco tiko ena veiyasai vuravura. Sa i koya na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito, na draki ena noda vanua i Viti, rugurugua, tau vagauna tiko na uca, mirimiri tiko na uca, e nanumi tiko ni na qai lai vinaka na draki ni sa toso tiko na cakacaka kei na veiqaravi ena siga nikua laki yakavi, sa na qai viavia daumaka toka mai na draki. Ena veivanua tale eso ena rugurugua tiko ga ka miri vagauna na uca. Vei kemuni ena veitosoyaki e takali, e wasawasa ena noda veibaravi, cagi tokalau cevaceva, veivukiyaki ena so na gauna. Ka na dei koto na kena ituvaki edaidai me yacova na siga ni mataka. Sa i koya oqori kemuni na turaga kei na marama, na itukutuku ena noda vanua, mai vanua tani, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ni draki. beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira na itauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E dina ni yaga vakalevu na vuli vinaka me iyaragi ka ivakadei ni bula torocake ena gauna bolebole eda sa curuma tiko oqo nikua. Ia, era kaya ni yaga na vuku ena lewa, kei na kila ka ena yalomatua. Au na talanoataka na nodrau sasaga kaukauwa ena dela ni liga lala e rua na turaga italatala kei na vuli vakavo. Dua na gauna, erau a veiliutaki ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma e rua na turaga. Na italatala Tomasi Kanailagi na peresitedi. E rawata na nona masters mai na Yale University mai Mereke ni a yacova ga na kalasi va. Kei na italatala Laisiasa Ratabacaca, e a rawata tale ga na nona masters. Dina ga ni yacova wale ga na kalasi walu. Veivakurabuitaki se vakaivei. E rau kilai na turaga italatala e rua oqo ena nodrau veiqaravi ena lotu kei na vanua. Ka rau veilesiyaki voli kina ena veiyasai Viti ni bera na nodrau qai laki lesi ki na ulu ni veiliutaki ni matalotu vaKarisito levu duadua na kena iwiliwili, na lotu Wesele. Kaya o Kanailagi E rau a donuya yani e dua na gauna dredre ni veiqaravi. A vesu na nodrau motoka ni sa sega ni saumi rawa. Sega tale tu ga na ilavo ni lotu ena valenivolavola liu e Suva. Kaya tale ga o Kanailagi, sa laki cakacaka yani qai dau vakasaqara wale ga e so na vanua me gade tu kina ena veiyakavi me cegu tu mada ga kina na nona vakasama. Dua na siga e rau sa veitalanoa toka na turaga e rua oqo, dua e kalasi va ka dua e kalasi walu. Rau sa vakasaqara e dua na ivurevure tudei ni lavo me vukea na lotu Wesele. Rau sa qai nanuma me sa tara e dua na vale me qai rede kina na matanitu me 20 na yabaki. Rau sa vakasamataka ni ra sa tara vale na veiyasana i Viti me vakailavotaka na nona dui sasaga ki na bula torocake. A rogo tiko na veivale lelevu ni yasana o Ba mai Lautoka kei Nadi, na yasana o Namosi, Kadavu kei Rewa e Suva, na yasana o Tailevu mai Nausori. Ka rau nanuma ni rawa tale ga ni vakayacora vaka kina na lotu. E rau tadra beka se rau sa vanavana sara beka ga na vula. Ena rawa vakacava ni sega tu na ilavo? Oti e vica na siga, rau se baci veivosaki tale. Rau nanuma me rau sa cabe vua na vunivola ni cakacaka vakamatanitu. Rau laki vakavu veitalanoa tu mada ga me baleta na nodrau sasaga. Sa tiko rawa e Suva e dua na tiki ni qele ni lotu. Ia e sega ga na ilavo me tara kina na vale. E a salavata kei rau o Livai Tuisaravere, e dua na vakailesilesi ena nodrau valenivolavola. Eratou yaco yani, sa wawa toka mai na vunivola tudei o Anare Jale, e dua na turaga ni Nukuni mai Ono-i-Lau. O Talatala Tomasi Kanailagi e vakawati ki Ono mai Kadavu. Ia, o Ratabacaca e vakawati ki Ono mai Lau. Sa toka ya e dua na isema vakavanua me vakacagau rawa kina na nodratou veitalanoa. Taro sara o Kanailagi, e vakaivei e rawa ni tara i Suva e dua na vale me nei Viti, me vakataki ira na veiyasana era tu oqo, me qai redetaka na matanitu me 20 na yabaki? Au kaya me vale nei Viti baleta me nona na lotu Wesele. Ke sa nona na lotu Wesele, sa na nei Viti. Saumi mai na nona taro ka vaka, e tadua meca e dredre. Kaya tale na italatala, vosa vinaka mai vei keirau. Keirau sega wale ga ni turaga mai na neirau vanua. Keirau kena tui tale ga. O yau na Tui Ono mai Kadavu, o Vunivola Levu na tui mai Ono-i-Lau. Ratou mai veidredrevaki yani. Sa caka tiko oqo na vakamalumu wakanikau. Sauma tale mai o Vunivola Tudei ka kaya, au sa kaya oti e tada meca e dredre. Sega ni bera, a tukuni sara yani vei Livai me tubera mai e dua na kamunaga eratou a sa vakarautaka tiko yani. Taro mai o Vunivola Tudei, wa, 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 kamunaga ni cava oqo? Sauma yani o Kanailagi, oqo na idola ni gusumu. Sa mani vakadonui na gagadre ni lotu. Rau a cabe yani kina na peresitedi kei na Vunivola Levu ni Lotu Wesele. Oti na veitalanoa oya, sa qai kaya na Vunivola Tudei ni vinakati me na vakadonuya na Prime Minister. Rau sa mani lako tale na turaga, vola e dua na ivola me laki soli vua na iliuliu ni matanitu. Oti tale e vica na siga, sa yaco mai na veivakadonui. Sa duatani na nodrau marau. Sa qai vo na kena ilavo. Sa vakadonuya na matanitu me na tawana na vale ka sauma na kena rede ena loma ni 20 na yabaki. Rau veivosaki tale na turaga, se na kune mai vei na ilavo. E vinakata na baqe me dua na ivakadei me 4 na milioni me tara kina na vale. Erau sa qai kerekere ki na lotu cokovata mai Australia, na Uniting Church, me vakadeitaka e 4 na milioni ka gadrevi tiko oqo mai na baqe. Eratou a talai mai kina e tolu na daunivakasala se consultants, kei na lewe rua na daunifika se na accountants, me ratou mai veivosaki kina e Suva. Oti e vica na macawa, sa vakalesui mai na macala ni kerekere ni sa vakadonui mai Australia na veivuke me sa tara kina na vale. Na vale oqo e a qai vakatokayaca vei Misi Oniti, na italatala ka tekivu vakadewataka na iVola Tabu mai Viwa ena yabaki 1848. Sa saumi oti na vale. Ni kila na cava? Sega sara ga ni bau dua bulu na sede loaloa e a vakayagataka kina na lotu Wesele e Viti. E dina ni rau sa yali ruarua na turaga e rau a sasagataka na kena tara. O na italatala Tomasi Kanailagi na peresitedi, kei na italatala Laisiasa Ratabacaca na vunivola levu ka qai peresitedi tale ga e muri. Eda kila ni vakarau tudei ni lotu me vakararavi tu ga ena nodra soli ka na ivavakoso me qaravi kina e vuqa na cakacaka lelevu vakaoqo. Ia na John Hunt House era sega ni cau kina na lewe ni lotu. E rawa na sasaga vakaitamera oya ena nodrau veiliutaki e rua na italatala, e dua e kalasi va ka dua e kalasi walu. Sa duri tu edaidai na vua ni nodrau sasaga me ivakadinadina ni rawa na toso ki liu ena yalomatua, ke mani lala toka mada ga na kato ni kamunaga, ena rawa ga. Ena itekivu ni yabaki oqo e a vakasoburi oti kina na duru ni vale taba 10, ka toka tikiva sara ga na John Hunt House ena bati ni gaunisala na Stewart Street, ena vanua ka dau toka kina e liu na Nakaora House. Na vale vou sa tara tiko oqo ena kena isau e 40 na milioni. Ia na veitalanoa ni kena tawani kei na kena saumi lesu e tautauvata ga, tautauvata vinaka sara ga kei na kena erau a vakayacora na qase levu Kanailagi kei na vunivola levu Ratabacaca. Na kena duidui ga ni o koya qai tara tiko qo sa saumi oti taucoko tale tu na kena veivale ni volavola, e se qai tara tiko mada ga na vale. Ia eda sa vakadonuya e dua na gauna vou ka ra sa qarava na veivakatorocaketaki ena loma ni lotu o ira na kena ivavakoso era kena dau ena cakacaka vakailavo. Au kila ni a liutaka tiko na matabose oqo ena dua na gauna na Prime Minister vakacegu sa yali, o Laisenia Qarase. Era sa cicivaka tiko edaidai eso tale na kena dau me ra qarava ga na italatala na nodra itavi ena bula vakayalo, me vaka era lumuti kina, ka ra solia na itavi vakaoqo vei ira tale eso na lewe ni lotu era buta vinaka tu ena kena cakacaka. Au dau marau niu rogoca na italanoa kei Moi Nase, na koronivuli ni vuli teitei mai Navuso. Sa liutaka tiko ena gauna oqo o Uraia Waibuta, e dua na turaga e kilai vakamatanitu ena tabana ni teitei, ka sa veisau sara vakalevu na ituvaki ni koro oqo kei na ivakarau ni kena cicivaki, mai na veilecayaki ki na matata kei na vuli torocake me ra rawa koroi na noda gone baleta ni ra sa tiko na kena dau. Sa tiko tale ga na iyaya ni vuli kei na cakacaka. Ia oya na lotu. Eda rogoca na toso ena noda koro, na tikina kei na yasana, na solesolevaki kei na yavalati ni iyaubula, na qele kei na iqoliqoli. Au talanoataki rau e rua na turaga, sega ni baleta na vuli vinaka, na vuku se na ilavo. Au na qai talanoataka tale ga na bula ni sasaga nei na italatala qase vakacegu, Josateki Koroi, na vuaviri ni Lotu Wesele, kei na nona a lesu ki na qele me bula kina. Keirau a veitalanoa ena nona itikotiko mai Mavana e Vanuabalavu ena Tiseba ni yabaki 2003. Oqori na toso ni gauna. Eda na qai rogoca tale na kena itukutuku ena gauna ka tarava. Namaka, waraka. Ni sa moce. Sa dua sara mada na kena ivakalagau eke ena vuku ni tukutuku lekaleka ena toso ni gauna. Nodratou sere na matailawalawa oqo mai na yasana o Ra. Na sere oqo au a katona mai ena dua na gauna, ena dua na soli a caka tiko ena nodratou kumuni lavo na yasana vakaturaga o Ra. E caka kina e dua na kena solevu vakaitamera. Kau a katona lo ga, eratou a lagasere tiko ena dua na vakatunuloa, eratou sega ni kila niu dabe tiko ena vakatunuloa ka tarava. Au mani dolava tiko kina vakamalua na misini ni katokatoni ka katoni kina na sere oqo. Na lututu ni caucau, liwatau na qarau, misinari sa na vosa ni au vei au, a ira gone dou sa iko, meu lako koi au de mai sema wale noqu vunau bale ia. Na caucau me au ni bai ni wai levu o Ba, e liwavi au na cagi qai momosi na kequ meu ramoliliaki meu cegu. Eratou lagata na kalekale ni Vuniogolo. Na sere ni Makosoi mai Vuna e a vulica o Ratu Karaloa Malumu Vatu. Ka vuqa sara era sa lagata, Jese Mudu na Bitu, e so tale na matasere, na sere kilai levu eda lagata tu ga ena veivanua eda tu kina, eda solevu kina ena soqo vakavanua. Ni sema tiko mai ena sigalevu edaidai ena Radio Bula Duavata e San Francisco, na noda iwase ni gauna oqo, mai keri ena 4 na kaloko ena qai laki cava ki na 7 e Viti, ki na veivanua volekata, eda na qai laki cava yani ena 2 na kaloko. Au raica tiko oqo na nodratou vakanuinui vinaka tiko mai, John e Tavai, e kaya tiko mai, sa balavu dina na gauna. Eda qai veirogoci tale kina. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai. Malakai Cakau Ledua, vinaka Peni Roqica na vakarorogo. Vinaka tale ga mai na wekada. Ni duavata tiko mai ena veivanua eso, era kaya tiko mai, vina aule. Rogorogo vina dina mudomo. Aule. Vinaka vakalevu dina. Vinaka vakalevu dina, vinaka vakalevu, eratou rairai vakarogo tale tiko ga mai na matailawalawa nei mataqali Luke Vakaliwaliwa. Luke Vakaliwaliwa. Dede sara na gauna mataqali. Vata kei Matila Waqanidrola. Ena vanua vakarogo, bula vinaka Matila. Ni bula vinaka na veiwekani, e dede da qai sota tiko ena vatavata oqo ena sigalevu edaidai. Qai sevu tiko ni noda gauna oqo, eda na veiqaravi tiko ena loma ni veisiga tale ni macawa oqo, me yacova mada na vakarau buka nomuni gauna mai San Francisco. Ena Vakarauwai na gauna e Viti, eda na veiqaravi tiko yani kina ena veisiga veitaravi eda donuya. Na vakavinavinaka tiko vei Ricardo, ena Swire Shipping mai Lautoka. Vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai kei ira na wekada era duavata tiko mai. Vakacalonoti Yaqueta. Vinaka vakalevu dua na vakarorogo mai na sigalevu nikua ena galeda gauna i Viti. Vinaka vakalevu na veinomino mai. Kei kemuni na wekada ni duavata tiko mai ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura. O ni a rogoca niu sa nanuma niu sa cavuta oti yani. E dua na wekada e vakarorogo sara tiko mai Wagga Wagga, mai New South Wales, mai Australia, ena sigalevu edaidai. Da vakavinavinaka tiko ina Junior Tuicikobia. Bula vinaka, cola vina Junior Tuicikobia. Ni vakarorogo tiko mai kina ena sigalevu edaidai kei iratou na nona ilawalawa. Era vakavinavinaka tale tiko ga mai ena vuku ni lewe ni noda iwase ni gauna oqo. Me da veisemati tiko kina. So na itukutuku leleka, na itukutuku ena noda vanua. Walesi, bula vinaka Walesi, gauna vou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu vakayadra tiko mai. Ena so vei keda ena vaka tiko qo, eda na veivakayadrataki tiko mai vaka na mataka lailai, baleta na duidui ni gauna eda tiko kina. Sa lutu tiko na yakavi qo mai San Francisco, sa na viavia vo toka qo e 18 beka na miniti, 17 na miniti me 6 na kaloko na nomuni gauna mai keri e Viti. Sa vo toka qo e 17 na miniti me 1 na kaloko. Ni nanuma, ena 12 na kaloko eda na lesuva tale kina na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku mai vanua tani, na itukutuku ni qito, kei na itukutuku ni draki ena iulutaga ko Viti kei vuravura. Era vakarorogo tiko mai eso na wekada ena sigalevu edaidai, e dua ga na yasa ni koro oqo i Suva oqo, era duavata tiko mai, vakurabuitaki au tiko na levu ni vakarorogo era sa tiko oqo e Viti. Au dau sota kei ira eso era nanuma de au tiko mai Merika, sega, au tiko ga oqo i Viti. Ia e lai voqa lesu tiko ga mai Merika na domo vata kei na veiqaravi. Ia o koya oqo ko sa tekivu nikua, sa tekivu sara ga yani e Viti, ka da veisemati tiko kina ena noda vatavata ena sigalevu edaidai. Marika, vinaka vakalevu, Marika Vunibaka, qo e vakarorogo sara tiko mai Taveuni. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai kina. Osea Beniamini. Osea Beniamini, ni bula vinaka. Bula vinaka na guweka. Muru sa bula beka na Vunisale levu, na Bulaule levu, ena qatua ni Maseciwa, ena ceva ni cagi. Ena vanua ga o ni vakarorogo tiko mai kina, e tiko i Viti, e tiko mai vanua tani, sa jeki tiko. Nomuru liga, nomuru laga. Jena yava, jena yava. Ia vinaka vakalevu na duavata tiko mai na siga levu edaidai ena noda iwase ni gauna oqo, kena isevu tiko oqo. Kena isevu na dau veitomani. E vakavinavinaka vakalevu na nomuni tukutuku lesu tiko mai ena vanua ni sa vakarorogo tiko mai kina, kei na vanua ni sema tiko mai kina ena noda iwase ni gauna oqo. So tale era se qai basika ga mai qo, se Misi Kaitani, ni bula vinaka mataqali, bula vinaka. Mai Darwin, Northern Territory, mai Australia. Me vaka da qo e vakarorogo sara tiko mai Darwin. Ni kalougata na cakacaka na veiqaravi nikua, vinaka vakalevu. O Josh, vinaka na vakarorogo tiko mai Josh. Nuitaki ni daumaka tiko na cakacaka. Vakavinavinaka tiko yani ena nomuni gauna mo ni vakarorogo, ni vakamarautaki tiko kina, da veivakabulataki tiko ka duavata tiko kina na noda iwase ni gauna ena siga levu edaidai ena noda vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Na sere tarava, eda sa toso tiko oqo ki na aua ni rogo itukutuku ena 1 na kaloko. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Tagia manumanu ena veiuluvatu, o Isalei. Oqo na sere nei Noa Cagituivei. Ni kila e dua na turaga ni ovisa sa vakacegu oqo, o Kisoko Cagituivei, turaga ni Cikobia. Na tamana oqo a bulia na sere oqo. Na sere oqo na Tagi ni Manumanu. E a bulia baleta ga na nona dau vakarorogo tu mai na koro, na vakarogoca tu na nodra tagi na manumanu ena veiuluvatu. o Namasi, na ulunivanua o Namasi, e toka volekata na nona koro mai Cikobia, a qai bulia kina na sere qo. Era sa lagata tale tiko ga e vuqa, ka da vakavinavinaka ni sa vakavoui na kena ivakatagi na qaqana, o koya kece sara tiko ga na qaqa ni sere nei Noa Cagituevei, Tagia Manumanu ena Veiuluvatu o Namasi Salei. Tagia Manumanu ena Veiuluvatu o Namasi Isalei. Na nodratou sere oqo na Domo ni Kukuru. O ratou a lagata tale ga na sere baleta na Rewa River kei na ikawakawa toka kina, ciwa na duaqu au tu voli kina, au vakalatia na wai na Rewa River. Io, ena nodra sere eso Eda sa vakavouia tiko meda marautaka tiko kina na noda sota kei na noda sema kei na Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai. E dua na wekada e vakanuinui vinaka sara tiko oqo mai Abu Dhabi. Mai Abu Dhabi. O, eratou tiko tale ga qo eso na wekada, dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai qo, Apenisa Rakanace, Maria Solomona, kei mataqali Maikeli Radua. Au sega ni kila na vanua ratou vakarorogo tiko kina, e dua na saqata i Suva, de dua beka na ivakasigalevu se kokoda ena sigalevu nikua e Suva, dou bula vinaka. Da vakanuinui vinaka tale tiko ga vei Madeline Sauda, e vakarorogo tiko mai, isa, e kaya tiko mai, isa, sa dede, da qai rogoca tale e dua na domo, e sa lako tale mai na ibulubulu oqo. Da vakavinavinaka ni da rawa ni sota tiko ena sala ni kakaburaki oqo. E kauta tale tiko mai na vakanananu ena noda vanua vinaka. Koya sara ga na ka e nanumi tiko oqori, da sa rogoca tiko eso na sere, eso na sere makawa vakavoui me kauta tiko mai na vakanananu ki Viti kei na dela ni yavu. Au sa vakabula tiko yani Abu Dhabi vei Vili Kesa, vinaka vakalevu na duavata tiko mai. Dua na wekada tiko oqo e sarasara sara tiko mai California, mai Mereke, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, ni nanumi tiko yani. O Madeline Sauda e vakarorogo sara tiko oqo mai California. Epineri Dali Tuicama e vakarorogo tiko yani mai Adeney Road, e Raiwaqa, qo ga e Raiwaqa qo e Suva, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai Raiwaqa. O Vili Kesta Shelley Galuma, vinaka vakalevu na vakabula tiko yani ena sigalevu edaidai ena Kubulau District School mai Bua. Au nanuma ena dua na gauna oqo ena qai vakatagitaki yani e dua na sere mai na Korovou, na sere nei Ilai Kuli, mai na Korovou. Na matasere na Ruvevula, na matasere mai na Korovou, mai Kubulau e Bua. Igaiga re ka rogorogo re viroga. A vakarorogo iko ena sigalevu nikua. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai, vinaka vakalevu na sema mai, sa toso na noda veiwekani, o ni kila ni sa voleka sara ni 80,000 na lewe ni vanua ena noda vuvale eda vakarorogo ki na Radio Bula Duavata. Sa kua so na veicavilaki me kauti keda yani ki na 1 na kaloko na gauna ni rogo itukutuku ka tarava. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku ena noda vanua, ena iulutaga ko Viti kei vuravura. Sa yaco tiko na gauna oqo na veivosaki ena bose lawa ena Palimedi e Viti, ena kena vakadiuci na ituvatuva vakailavo ni matanitu me baleta na vo ni yabaki oqo, 2024, kei na imatai ni veimama ni yabaki ka tu mai, 2025. Veivosakitaki tiko na nodra cau na veitabana vakamatanitu, na veiministry kei na veika era nanuma me ra qarava ena ilavo sa soli yani vei ira. E sega ni dua na gauna me da mamau ka marautaka taucoko kina na ituvatuva vakailavo ena veiyabaki sa oti me yacova oqo. Eda rogoca tiko na veitalanoa, na veivosaki, na veisavosa. Ia e levu na vakatutu. E levu tiko na kena veitalanoa, ia na iwiliwili ni lavo e lailai toka ga. O koya ga ya eda na veiwasei toka kina ka da na vota me sagai me sotavi kece kina na noda gagadre. Da vakavinavinaka tiko ena veika eda rogoca kei ira na wekada era duavata tiko mai ena nodra nanuma. Vakayaco bose tiko eso na isoqosoqo ena taudaku ni matanitu, na NGOs, me baleta na ituvatuva vakailavo. E se bera tiko ya, a yaco tale tiko ga na veivosaki me baleta na nodra sa vakadonuya na lewe ni palimedi me sa tubu na kedra isau. O ira ga era vakatura mai, o ira tale ga era tokona, o ira tale ga era vakadonuya. Qai muri na veimata isoqosoqo ni tamata cakacaka tale eso, me vaka na isoqosoqo ni tamata cakacaka ena veitabana vakamatanitu, wili kina na isoqosoqo ni qasenivuli e nodra na Idia, ka na isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei, era vakadiloya na ka e cakava na matanitu. Era kaya eso e se bera mada ni lako mai nona veiqaravi me dua na ka yaga sara e se cakava. E levu tiko ga na veisureti, na vakayaco soqo, na dolavi ni vale, na dolavi ni gaunisala. Ia e sega ni vakavakatukana sara me da raica na mawe ni nodra cakacaka era sa laki kerea ka ra sa vakadonuya me sa tei tubu mada na kedra isau. E matanitu sa tiko ena gauna oqo, ena matanitu cokovata, e veiliutaki tiko, eratou sa laki duavata yani kina kei na Prime Minister e lewe ciwa na lewe ni soqosoqo e liu ni Fiji First. Ni kila ni sa mai boko na Fiji First. Eratou lewe 26 na noda mata ena palimedi eratou a tu mai ena isoqosoqo vakapolitiki oqo, ia ni sa mai boko era sa tu vakataki ira. Ena dua na rai e daumaka toka oya, baleta era sa sega ni vauci ena vakasama vakaisoqosoqo, na ka e vakadonuya na isoqosoqo me ra cakava, era na vakadonuya vata tale ga, se ra vinakata se sega. Era vakaliuca na isoqosoqo. Na kena oqo e sega, da qai rogoca kina ni sa qai laveti cake sara ga yani kina na palimedi na veika dina ga eda veivosakitaka yani na lewe ni vanua kei na veika era yalataka me ra laki vakayacora. Na iliuliu ni to ni veisaqa e se dei tiko ga kina o Inia Seruiratu. Eda na qai raica na veibaleyaki ni veidigidigi kei na nodra laveliga na nodra veitokoni ena veigauna e laveti mai kina eso na vakatutu me da raica mada na veivanua eso, eso na gauna era na tokona, so na gauna e sega, so na gauna era duavata na laveliga kei na matanitu, so tale ga na gauna e sega. Oya na itutu ni matanitu ena gauna oqo ena nona vakatulewa na iliuliu ni matabose ni palimedi, na Speaker, Ratu Naiqama Lalabalavu na Tui Cakau. Ena itukutuku ni qito, sa yaco yani ki San Diego mai Merika o Semi Radradra me lai duavata tale ga kei iratou na cauravou ni noda timi lewe vitu, vosota, noda timi lewe 15, era sa vakavakarau tiko mai kea ni oti na valataki vanua kei Georgia, ka qaqa kina na noda timi, na timi ni Viti, na Fiji Water Flying Fijians, ena kai 21 kei 12. Sa laveta cake kina na itutu nei Viti ena ituvatuva ni timi qaqa ena vuravura, sa naba 10 tiko kina oqo o Viti, sa sudra yani ki muri o Australia ena nona, o Welesi ena nona druka vei Australia ena macawa sa oti. Sa lai ka 11 o Welesi, sa ka 10 o Viti. Sa vakavakarau tiko oqo ena nodrau sota kei na timi ni Niusiladi, na New Zealand All Blacks, mai Santiago ena macawa ka tu mai. Ena macawa oqo erau na sota tiko kina ena Siga Vakarauwai mai Eden Park mai Okaladi na timi ni Niusiladi na All Blacks kei na timi ni Igiladi. Rau veisivi wale sara ga ena dua na kai ka qaqa kina o Niusiladi mai Dunedin ena Siga Vakarauwai sa oti, 16-15. Ia, mai Eden Park, e se bera ni bau druka vakadua kina na All Blacks ena loma ni 30 vakacaca na yabaki sa oti. E sa na vakaivei, sa na qai duatani beka na kena itukutuku ena macawa oqo ena Siga Vakarauwai, eda na qai vakarorogo tiko ena macala ni sotasota ya. Ena sotasota tale eso ena vuravura, e tiko kina oqo mai South Africa na timi ni Ireland, ka ra qito wavoki tale tiko ga mai kea. Sa oti na imatai ni valataki vanua, qaqa kina na Springboks mai South Africa. Ka ra sa veitosoyaki kina oqo ena nodra itutu na veitimi lelevu ena noda vuravura. Liu tiko ga na Springboks, tarava tiko ga yani o Ireland, sa na volekati koya sara yani oqo na timi ni New Zealand na All Blacks. Ka qai tarava tiko mai o Igiladi kei Varanise kei na veitimi lelevu tale eso. Sa naba walu o Australia ena nona qaqa vei Welesi ena macawa sa oti. Kei Varanise, era sa vakavakarau tiko na noda cauravou, eratou sa vakarau vakavinaka sara tiko ga oqo na imatai ni sotasota ena macawa ka tu mai ena timi lewe vitu ni Viti, ka na laki saga me kovea tale mai na ikatolu ni nona metali koula ena sotasota ni Olympics ena qito lewe vitu mai Varanise. Erau na sota e liu kei na timi ni Uruguay. Na qai tarava yani na sota kei na timi ni Mereke. Ka na ikatolu ni sota kei iratou na itaukei ni rara na timi ni Varanise. Ni oti oya, sa qai macala na dui vanua era gole kina na veitimi eso kei na veika era rawata ena sotasota vakatobu. Ena gole yani na quarter final, na semi final kei na final. Ko na final ya, eda nuitaka tiko kina ni ratou na dreta tale mai na noda cauravou na ikatolu ni metali koula ni timi ni Viti ena Olympics. Eratou tiko kina eso, eratou vakavakarau tiko mai kina oqo mai Varanise, Waisea Nacuqu, Filimoni Loganimasi, Ioane Teba, vata kei Terio Tamani, tiko yani kina na motovai ni timi ni Drua, Selesitino Ravutaumada. Ka nuitaki ni laki toso vinaka na nona qito mai kea, me ratou dreta rawa mai kina na noda cauravou na metali koula. Sa nuitaki na noda vakanuinui vinaka kei na noda masu ena sotasota oqo ni Olympics mai Varanise. Oya na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni qito mai vanua tani. E vakaraitaki tiko mai ni ratou se veivosaki tiko ga na matailawalawa veiliutaki na Democrats mai Merika, se me sa cegu toka mada vakawawa na peresitedi o Joe Biden. Baleta ni nanuma eso ni sa sega ni rawata vakavinaka na nona itavi, sa vaka e yatayata, sa guiguileca, sa malumu ga mai baleta ni sa yabaki 81. Me sa cegu, kevaka eratou na vinakata me ratou rawata tale na veiliutaki ena loma ni va na yabaki ka tu mai, me tekivu na veidigidigi ni vula o Noveba ena yabaki ga oqo. Ia, kaya tiko ga peresitedi, sega, au na tu tale, au na rawata na veiliutaki. Ia kevaka e dua ena vakaitikitiki au ena itutu oqo, na Kalou duadua ga mai cake. Sa i koya na iotioti ni tukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Itukutuku ni draki, e tau vagauna na uca e Viti, e tau vagauna tiko kina na uca, e rugurugua tu na draki, ka na cagi toka laucevaceva toka na noda veibaravi, e draki vinaka tiko ni veitosoyaki, e vanua mamaca, e vaka kina e wasawasa. Qori na draki ena noda vanua, kei na draki e wasawasa, na itukutuku ena noda vanua kei vuravura, ena iulutaga eda sa rogoca oti ena sigalevu edaidai. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. O sikalutu ena totomo, biuti loma tu na ena mata, noqu nanuma meu wasei ni mate, sega ni rawa. O yau e au vakaloloma, noqu dodomo kece sa voca, na todromu koto ena tovakalolomaloma. A saraki lesu ki na tewa ki domo kavu mai Vaturova, na dina ulu a vasuti iko ga mo mau ciqoma. E drau vakadrau na senika, e soli vei au. Sega ni oka na matai ni nomu veikau. Sa vaka na o mai lagi, se mewamewa wale tu ni lagi, sa mai tau tani vei au. Au kania ena veisiga, tukana na wai lei ni mataqu. Ni sa waqa meu vavakanananu. Kedaru a sekua ga ni soka, dodomo cala ka vakayacora. Noqu tagane na utoqu kece ko mai Moroka. Ka saraki lesu ki na tewa ki domo kavu mai Vaturova, na dina ulu au vasuti iko ga mo mau ciqoma. Na dina ulu au vasuti iko ga mo mau ciqoma. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, ciu vale mai Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icei ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E ciri toka ena baravi kei Bua, ena yasana o Bua. Eratou ciri veitaravi toka kina e vica na yanuyanu. Eratou na yanuyanu ni gonedau. E bure ni uiwai. O Galoa, o Yaqaga, Tavea. A qai tiko sara mai yasana qo, ena dua tale na yasana, na yanuyanu e Yadua. Ena veimua ni yabaki, ena veivula o Tiseba, e dau vakaciri loloma ni da tu yani mai Votua mai Bua, da qai rai ki wasawasa me da vakaraica toka na yanuyanu o Galoa, yanuyanu lailai no ga. Ia ni ciri koto kina na gauna, na yanuyanu qo e kena icavu wale ga, kena idivi wale ga na sekoula. Ni sa dau mua ni yabaki me se na sekoula, ni da raica ni ra sa se tu, da tu yani baravi e Viti Levu me da rai yani, Vanua Levu, me da rai yani ki wai. E vaka e dua na isoso senikau e ciri toka ga e dela ni wasawasa. Qai dau buli na kena sere, era sa ragata tu oqo e vuqa. A sere ratou a lagata taumada na Caucau ni Dalaisetura kei Guadiovi ni Baleinamau mai Bua, mai Votua. Olo mai Galoa au rogoca na, ena italanoa, qai domona, qai domona, qai domona na veisekoula e Lomaigaloa. Edaru sili ena tobu ni malaria. Cabe mai e solo raica, au rita sara ga ni qai sili leqa ina le. Ena ratou sere taumada na caucau ni Delai Setura, eratou lagata na Rosi Loa ena siga levu edaidai. Vakamarautaki kemuni tiko yani na Radio Bula Duavata ena veivanua eso ni duavata tiko mai kina ena vualiku ni vuravura mai Igiladi. Ena siga levu edaidai e vakarorogo tiko mai kina e dua na wekada. Da vakavinavinaka, e dua e tukuna tiko mai vaqo, ui. Au sega ni kila e ui tiko na vakasigalevu vinaka e sotava kei koya ena siga levu edaidai. Soba Tivudi, vinaka vakalevu na vakarorogo sara tiko mai, nanuma, mai Christchurch, mai New Zealand. E dua na wekada e vakarorogo sara tiko mai Igiladi ena yasa kadua ni vuravura. Eda vakavinavinaka tiko kina. Levani, vinaka vakalevu na duavata tiko mai, ni vakarorogo tiko mai, bula goci tiko yani ena itukutuku eso ni vakani tiko yani kina ena siga levu edaidai. Kei ira na wekada tale eso era sema tiko mai ena siga levu edaidai. Nuitaki ni toso vinaka tiko na cakacaka. Veitosoyaki mai Olaveti Baleivuna. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai na wekaqu. Ni vakarorogo tiko mai na siga levu edaidai. Eda sa mai Australia. Eda sa via veivoliti vuravura tiko ena siga levu edaidai. O ira na wekada era duavata era sema tiko mai qo, era tiko mai Igiladi, era tiko mai Amerika, era tiko yani Australia, era tiko yani New Zealand, ena veivanua eda sema tiko yani kina ena siga levu edaidai. E tukuni mai qo, e makare sese, e makare sese. O ni vakadinata, e yaco tiko ga yani ena dua na vale vakaitaukei i Suva na kakaburaki qo ena Radio Bula Duavata, na noda vatavata ena siga levu edaidai. Eda na qai laki cava ena 2 na kaloko ena siga levu edaidai. Se vo tiko na itukutuku ena noda vanua. Ena qai lai sema sara tiko yani ena veimama ni dua kei na isoqosoqo lotu na New Methodist ena siga levu edaidai. Me na vakacavari iratou na qai lai sogota tiko yani na noda gauna. Meli Nauga. Cola vina Maseki mai Niusiladi, cola vina Maseki la. Koya levu ni Tabua, vinaka vakalevu Jina, na vakarorogo koto mai o kei qo na siga levu nikua. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai, na Vuku, au nuitaka ni sa donu ya. Vinaka vakalevu na Vuku na duavata tiko mai. Ena cavuta tiko mai o koya. Da vakavinavinaka ni da sema tiko kei na Radio Bula Duavata, ni duavata tiko mai kina na siga levu edaidai. Bill Finau, bula vinaka. Ni duavata tiko mai na siga levu edaidai. Vei kemuni na duavata tiko mai vakamatavuvale, vakamatailalai cakacaka, se eda vakasigalevu tiko beka ena dua na yasa ni vanua, da marautaka tiko kina na ivaqa ena siga levu edaidai. Ena sere qo, na sere ka dau nanumi kina eso na vanua e Viti. Mai Baulevu i Loma, e tiko kina na ikelekele ni waqa, na ilelele mai Talele, bilibiliga dredre, vakasa mai Talele. Muri mai vakalailai na uciwai, ni sa siro sobu mai na uciwai na Rewa, mai toka yani na noda ilelele o Drekei na Kelo, Laione ni Sabeto. Na domodratou na Caucau ni Delai Setura kei Gadi Ovini Balei na Mao, mo ni votai tiko kina ena siga levu edaidai. Noda gauna e Viti, kevaka e bogi me yasana qori, vakanuinui vinaka tiko yani na noda iwase ni gauna qo. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu matanikatuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Isa balaga mai na noqu sere tale. Meu bau rogoca li na domomuni. Vakanananu tu, nanuma rawa li. Kamikamica tu, kauti au lesu. Na sere ga e se lagati sara ena 19 70 vakacaca. Se qai tekivu kina na katokato ni lagalaga ni Rabuka Waqa ena veivuke nei qasenivuli Iliasa Baravilala sa tiko mai Natabua ena gauna oqo. Ni sa bau laga mai na sere nei Laga ni Rabuka Waqa, se qai rogo mai kina na cauravou oqo ni Lakeba. Vakacakacakai koya sara ena vuravura ni lagasere ena noda vanua. Sa tu beka i vei na cauravou oqo? Ia vinaka vakalevu vei kemuni na duavata tiko mai ena siga levu edaidai. O Colata Davuirogo, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka tiko yani, vakanuinui vinaka tale tiko ga mai o koya. E dua na wekada e sema tiko mai qo, e vakananuma tiko na neirau bau dau itokani tu kei na nona qase. Sa yali na qase qo. Kilai levu sara ena vuravura ni vakatagi ena noda vanua, na turaga ni vale Daidaiga mai Kadavu. O Apakuki Qura Mate. Na nodratou itikotiko au kila ni a dau tiko mai Delainabua, ena Mawaraka. Na gaunisala na Mawaraka mai Delainabua. Na turaga o Apakuki Mate, e vakatagi ena vuqa sara na matasere, qasenivuli iTaukei, na Phoenix Choir, na matasere ni Bua ni Lomainabua, eda na vakarorogoca e dua na sere qo mai vei iratou na matasere na Bua ni Lomainabua, eda rogoca mada dua na sere mai vei iratou, e qiriqiri tale ga kina na turaga qo na Yaka ni Nadi, kei na vuqa sara na matasere. E vakatagi kina turaga dau qiriqita, rogorogo vinaka, o Apakuki Mate. Ia, vakananumi tiko mai ena siga levu edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai. E dua tiko mai qo, Maikeli Vueti. Maikeli Vueti. Ia cola vina, au le cola vina. Cola vina, vinaka vakalevu na duavata tiko mai, Laveti. E dua tale ga ena wekada e sema tiko mai qo. Isa na sere qo, e tukuna o koya, au sega ni kila na sere cava, e dua beka ga na sere a vakatagitaki yani, kauta lesu na noda vakanananu ki noda. Io, vinaka vakalevu. E vica na sere me na lako yani qo. Na sere ni rogoca tiko, e levu ra sere makawa, ra qai vakavoui ga na kena ilagalaga me donia na gauna qo, me rogorogo vinaka toka vei kemuni, ni tavaladelade toka kina ena so na gauna. Ia e sere e lagati me baleta na veidela ni yavu eso. Sere na noda vanua, na sere ni kena baravi, na kena kakana, na kena sasalu, me rawa ni kauta lesu tiko mai na vakanananu. Vakabibi vei kemuni na sa biu vanua, o ni sa laki tiko ena veivanua o ni veiqaravi tiko kina edaidai. Sere ka tarava e lagati kina na toba vakaciriloloma mai Vanuabalavu o Lomaloma. Isa, isa, ko Lomaloma. E cavuti tiko kina e dua na vunikau na senikakala. Isa, isa na vunikakala. O Apenisa. O Apenisa e sega ni Apenisa tamata. Sega tale ga ni o Apenisa Rakanace. O Apenisa na vunikakala. O i Lotoa, na vanua ni Lasa, na itikotiko nei Enele Maafu, na imatai ni turaga na Tui Lau, ka buli mai Vanuabalavu. Da rogoca tiko beka qo na yabaki mai qo sa na qai buli tale e dua na turaga na Tui Lau, o Roko Ului. Eda na raica mada na vakavakarau sa yaco tiko yani kina. Au rogoca ni sa yaco tiko kina kena vakavakarau vei ira na turaga kei na marama ni Vanuabalavu, e Suva kei na veivanua ni cakacaka. Ia, na sere kei Lomaloma mo ni votai kina na wekada ni duavata tiko mai ena siga levu. Dou laveti, bula vinaka. Bula vinaka. Ni votai kece tale tiko ga yani ena sere qo. Ena Radio Bula Duavata. Isaisa ko Lomaloma. Vinaka vakalevu vei kemuni na duavata tiko mai. Sa yatu sorosoro mai na itukutuku, vinaka vakalevu. Ni bula vinaka na wekada Metuisela. Vakavinavinaka levu vei kemuni na duavata tiko mai Bale na Ivalu. Bale ki na Ivalu. Vinaka vakalevu Metuisela, na vanua ni vakarogo tiko mai kina. Vaka kina Chale. Cabe na turaga. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai. Vinaka vakalevu na iloloma. Sa mai ciqoma na vakavinavinaka. O Maraia, vinaka vakalevu Maraia. Ni duavata tiko mai na yaca Kalou. Ni duavata tale tiko ga mai na siga levu edaidai. Kei na dua tale na wekada Sakeasi. Dua qo Tinailewa. Bula vinaka Tinailewa. Vinaka vakalevu, cava e caka tiko, savasava se dua tale beka na itavi e qaravi tiko ena siga levu edaidai. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Au a cavuta tiko na yaca i Apakuki Qura Mate. Na turaga dau ni vakatagi kilai levu ena noda vanua, ena vadivadi, ena qiriqita kei na medelini, na turaga ni vale Daidaiga mai Kadavu. Na turaga qo e dua na marama e kerea tiko mai meu vakatagitaka yani, e liwavi au na tokalau mai Kadavu. Au na qai vaqara mada na sere ya me qai lai liwa mai kina vakavinaka mai Kadavu. Vinaka ni o ni se nanumi Kadavu tiko na marama tauvu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Sere ka tarava, na ivakatagi nei Apakuki Qura Mate, na baravi ni koro nei Nau, na bua ni Lomainabua. Baravi ni koro nei Nau. Mai butuka tu oqo ko i au. Noqu bula qai cagicagi vinaka. Matalau ni darai ki wasawasa. Isa noqu koro ni vasuru i totoka. Veivale tu vakivakamagosa. Tokalau e liwava tu na toba. Isa na tewa sa i ko a qoroya. sereka. Vakayatuyatu qo e lekaleka. Dua na siga au na qai laki taleva. Ni sa bula vinaka na itukutuku ena noda vanua. Sa vakayacori tiko ga qo na bose ena palimedi me baleta na veivosakitaki ni tuvatuva vakailavo ni yabaki qo, ena vo ni yabaki qo, kei na imatai ni veimama, imatai ni vula ono ni yabaki ka tu mai 2025. Era veisoli vakasama tiko ena itukutuku raraba ga ni sa ciqomi tiko. Sa ciqomi tiko na ituvatuva vakailavo qo ni sa na veirauti, kevaka e sega, ia meda sa navuca e dua na kena ikotokoto matau me veirauti. Kena ibalebale, ena so na veiqaravi eda na sega soti ni mamau sara kina. Eso eda na rawata vakavinaka. Toso cake na ivotavota eso me vaka na mataivalu. Au rogoca ni dua na veivosaki e yaco kina ena bose lawa ena macawa oqo. Ni tubu cake ni votavota ni mataivalu era kaya kina eso, e sa rauta. Me sa kua mada. Sa rauta mada na mataivalu na nona ivotavota. Baleta ni sa sega ni yaga raraba vei keda. Me lako na ilavo, meda tea na ilavo ena veivanua eso e rawa ni vakavurea tale mai na ilavo se na bisinisi ena noda vanua. E kaya kina na liuliu vakacegu ni mataivalu o Viliame Naupoto, me kakua ni dua e vosa vakaveitalia ena cakacaka ni veitaqomaki era qarava tiko na mataivalu ena veiyasai vuravura. Ena itukutuku tale eso, e sa toso cake tiko ga na kauwai me baleta na vakayagataki vakailoa ni wainimate ni veivakamatenitaki ena noda vanua. E liu sa ka vou vei keda. Edaidai sa vaka e sa ka tiko ga ni bula ena veisiga, sa tiki ni noda bula ena veisiga. Sa sega ni da qai kurabui ni tukuni ni cavu mai e vica na udolu na vu ni marijuana ena dua na koro. Sa sega ni kurabuitaki ya, baleta ni sa caka tu ga e matana levu na tei marijuana. Sa qai yaco tale mai qo na veimataqali waigaga na ice, na methamphetamine, kei na vuqa tale na kena mataqali. O koya sa qai vakatubura vakalevu na kauwai. E kaya e dua na vakailesilesi ena tabacakacaka ni ovisa i liu ena vale ni mate ni vakasama na Saint Giles mai Nauluvatu. Era dau tu ga kina na qase. Sa yacovi ira ga mai na goigoi leca, na mate ga ni qase. Ia nikua sa ra yali na qase, sa ra tiko kina na gone. Sa levu sara na gone era sa tiko ena vale ni bula mai Saint Giles ena gauna oqo, ena vakacaca ni waigaga ni veivakamatenitaki era kania, se ra gunuva, se ra curuma ena veivanua era tiko kina. Sa toso cake tiko ga na kena kauwai, ka sa vakaturi ena bose lawa, sa ciqomi tale ga kina na itukutuku ni sa tekivuna kina e dua na matacakacaka ka yacana na Narcotics Bureau ena noda matanitu me valuta na waigaga ni veivakamatenitaki. Ki na qito, sa yaco yani o Semi Radradra ki Santiago me laki vakavakarau tale ga vata kei na noda timi na Fiji Water Flying Fijians ni rau na sota kei na All Blacks ni Niusiladi ena macawa ka tu mai. Ena macawa mada ga oqo, e namaki tiko na ikarua ni nodrau valataki vanua o Igiladi vata kei Niusiladi mai Eden Park mai Okaladi ena siga Vakarauwai oqo. E kainaki tiko na kena itukutuku mai Eden Park e se bera ni druka vakadua kina na All Blacks ena loma ni 30 vakacaca na yabaki sa oti. De sa na qai veisau beka na itukutuku ena mua ni macawa oqo, ena qai macala da na qai raica mada se na cava ena yaco kina. Da vakavinavinaka tale ga ni da rogoca tiko na nodratou vakavakarau na timi lewe vitu ni Viti mai Varanise. Eratou bulabula vinaka, dina ni draki suasua tiko mai kea na nodratou vakavakarau ena macawa oqo. Ia sa imatai ni timi eratou na sota ena nodratou tobu na timi ni Uruguay ena ika25 ni siga ni vula o Julai. Na siga vata tiko ga ya rau na sota tale ga kina kei na timi ni Merika, na US Eagles, ka rau na qai lai sogosogo ena tobu kei na timi ni Varanise vei iratou na itaukei ni rara. Sa na qai oti na ituvatuva ya, ena qai macala na veika eso e basika mai na veitobu yadua, e tolu na tobu. Ena qai macala kina o koya sa cabe ena kota fainala, na semi fainala. Ka nuitaki tiko o Viti ni na cabe ena fainala me dreta tale mai na ikatolu ni nona metali koula ena sotasota ni vuravura na Olympics. Kena itukutuku ni draki, draki ena noda vanua veirugorugua na siga edaidai. Ia nuitaki ni draki vinaka tiko na kena vo ni veivanua ni duavata tiko mai kina, mai Canberra, mai Australia, e vakaraitaki mai kina ni batabata sara tiko na draki mai kea. Mai Canberra na veivanua volekata, na state of Victoria, vaka kina mai Melevani, kei Niusiladi, sa na qai batabata sara. Na veiyasai vuravura tale eso, e viavia draki mamaca, katakata na draki na Tokalau e Loma mai Isireli kei na veivanua vaka-Palesitaina. Ia da vakavinavinaka ni rawa ni da veisemati tiko yani. Na draki o ni sa kila tiko na wekada, ni vakarorogo tiko mai San Francisco, ni sa viavia vo tiko ga qo e 10 na miniti me vakacavari yani na noda iwase ni gauna qo ena noda vatavata ena siga levu edaidai ena Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. Eda na rogo itukutuku qo kei na draki, eda sa vakavinavinaka kina ni da na qai sota tale rogo itukutuku ka tarava ena 12 na kaloko ena noda gauna i Viti ena siga ni mataka. Eda vakavinavinaka ni da sa rawata toka e dua na iwase ni veiqaravi vakavinaka ena siga levu edaidai. Da vakavinavinaka kina ena nomuni duavata tiko mai. Levu tiko mai na itukutuku, vinaka vakalevu na veisemati. O Solomoni, vinaka na vakarorogo tiko mai Solomoni mai California. Solomoni Domona Kibau, vakarorogo tiko mai, vakavinavinaka tiko mai na veiqaravi. Vinaka vakalevu mataqali, vinaka vakalevu. Totoka ga o kemuni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vei kemuni na wekada na duavata tiko mai ena veivanua ni vakarorogo tiko mai kina. Di Dreu, vakarorogo tale tiko ga mai California. Vinaka vakalevu. Au rogoca ni dua tale ga na California sa tiko koso ga qo i Viti qo, dua na yasa ni veidoga ga qo e kina oya. O cei e kila. Ia au sa vakabula tiko yani vei kemuni ena siga levu edaidai, ni sa vakavoleka sara tiko ni cava na noda iwase ni gauna qo ena Bula Duavata kei na noda vatavata ena siga levu nikua ena Radio Bula Duavata. Ena itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. J-Boy in the mix. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda taucei ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena loma ni gauna eda kakaburaki, eda veivakamarautaki tiko kina. Qo na kena isevu, sa nuitaki ni da na qai duavata tiko mai. Ni toboki keda tiko na gauna na sigalevu edaidai, mataka tale, sota tale ni mataka e Viti ena 11 na kaloko, 4 na kaloko ena nomuni gauna mai San Francisco. Yacova na gauna oya, keirau sa vakamoce tiko yani kei Talei, na gone yalewa keirau veiqaravi tiko ena sigalevu edaidai, ena vaka kina ena siga ni mataka. Sota tale ena kena gauna ena Radio Bula Duavata. vosa ni tatau. Ko yalovinaka sara, kua ga ni lai guilecavi au. Au kania tu na wai ni matamu e veisiga kece ni ko yali. Rui mateda vakalevu na yalo, meu raici iko tale na lomani. Ena cakava ka cava, ni tawasei kedaru na wasawasa. Na ivola kei na masu, me vakadei ni nodaru yalayala. Gauna cava sara beka sa na yaco na veikune tale? Noqu vakanuinui mo na lesu bula tale mai ki vale. Au na masulaka tiko ki vua na Tamada mai cake. Me yaco na sota bula ka itawasei kedaru o mate. Au kania tu na wai ni matamu e veisiga kece ni ko yali. Rui mateda vakalevu na yalo, meu raici iko tale na lomani. Ena cakava ka cava, ni tawasei kedaru na wasawasa. Na ivola kei na masu, me vakadei ni nodaru yalayala. Na ivola kei na masu, me vakadei ni nodaru yalayala. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.